Jameun nyoe na sidroe raja, na peurumoh, kok trép ka meukawen gohlom na aneuk. Ka kheueh geujak rata tabib geumubat, ya nan, rupanya hana tabib nyang jeuet peuubat raja nyan beuna aneuk ngon peurumoh nyan. Geuteupeue lé itu lé raja na sidroe tabib lam gampông nyang hana jiteupeue lé gob, gobnyan leupah yaitu geupeuubat. Geuundang tabib nyan. "Assalamualaikum, Raja." "Waalaikumsalam. Piôh, Tabib." "Kiban na, Raja?" "Meunoe, Tabib. Ulôn na peurumoh kok trép ka lôn kawen gohlom na meuhasilkan aneuk. Lôn peureulée that aneuk." Oh jeuet, geulhôh lé tabib nyan geukheun bak raja, "Raja, nyoe na ubat bak lôn, Raja." "Kiban ubat?" "Teubiet droe lé that tinggai lôn dua." Jeuet. Ka kheueh tinggai lah tabib siminèt lheueh geusah yaitu bak peurumoh raja, "Hai peurumoh raja, gata 70 uroe teuk ka maté." Teubiet ju. Dan geukheun yaitu lé raja, "Hai tabib, awai that lôn." "Ka bèrèh. Eunteuk na hasé jih." Hana trép watèe nyan hai mi lé raja geujak u keudè, geubloe boh kayèe, geupuwoe yaitu keu peurumoh, "Hai pajoh. Putai ngon po hana pajoh." Geukheun yaitu lé raja, "Hai peurumoh lôn, pakon hana pajoh lé ata lôn puwoe?" "Meunoe, hai tuanku raja, hai suami lôn, geupeugah lé tabib ilôn 70 uroe teuk ka meuninggai, peue lôn pajoh nyoe man? Meunyoe lôn pajoh nyoe hana lé hasé lôn meuninggai cit." Ka lheueh ka trok, yaitu ka lewat 70 uroe hai teungku, gohlom meuninggai peurumoh raja nyan, geuhôi di tabib keumali. "Tabib keunoe, nyoe pat lôn tuan raja. Jadi tapeugah peurumoh lôn 70 uroe meuninggai kan? Nyoe ka leubeh 70 uroe hana meuninggai kan?" "Meunoe," jih raja. "Baroesa tajak bak lôn tameuubat peurumoh droeneuh, jak na aneuk. Beutateupeue lé droeneuh hai raja, nyan peurumoh droeneuh ka hana aneuk. Nyan peurumoh droeneuh raya amphon. Oma raya amphon, droe yaitu rahim hana aneuk. Nyoe ka pih jeuet, seubab yôh geumaté. Nyan hai raja, nyan jeuet jih lom, insya Allah na aneuk." Nyan, umi. Maka manusia nyang teupeue keu maté, yôh pih jeuet. Pakon lé geutanyoe, yaitu hana yôh geumaté gob keu donya. Kareuna geutanyoe yaitu hana yôh geumaté, maka tanyoe duek donya. Hadirin sidang jamaah nyang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Peureulée that lé geutanyoe beutateupeue, peue nyang tawoe tapeurbaiki diri tanyoe watée tawoe lam kubu. Peue? Yaitu, "Man dakhala qabran bila zadin, faka'annama rakibal bahra bila safinatin." Soe mantong nyang tamong lam kubu hana beukal, hana amalan, lagée ureuëng jak seubrang laôt hana kapai, maté. Maka tugaih tanyoe uroe nyoe harôh taakui, harôh beuna, yaitu iman dan takwa kepada Allah Subhanahu wa Taala. Oh, hai that tanyoe hana. Makhluk nyang diciptakan lé Allah peuet boh makhluk. Na makhluk dicipta lé Allah Taala göt that luwa. Dalam teupeue soe makhluk nyan? Abu Lahab. Meuta-ikot Abu Lahab, ikot. Abu Lahab kok göt teungku, ganteng. Bak saboh uroe geuundang Nabi, geupeugah sakét droe, mon ka lheueh geupeue keu jak rhot Nabi dalam kok brok. Makhluk nyang keudua nyang dicipta lé Allah Taala, luwa brok, di dalam brok, soe? Abu Jahal. Abu Jahal kok brok. Nabi deungon seumayang di Nawawi, trok Abu Jahal geutik ié muntah. Nyang keulhèe makhluk nyang dicipta lé Allah Taala, di luwa pih göt, di dalam juga göt. Soe? Aulia Allah, ulama, alim, ahli tasawuf nyang geupeucipta lé Allah Taala. Di luwa cukôp brok, di dalam cukôp göt. Soe? Bilal bin Rabah. Nyan Bilal bin Rabah nyan itam. Teutapi di dalam cukôp göt. Bèk tapiké tanyoe ureueng-ureueng nyang itam kok brok ka nyang na. Ureueng nyang ganteng-ganteng dari dalam keutreu ka. Ya.